Gitu gak sih? Trungbau punya. Nah gitu lah ya. Halo semuanya, kembali lagi bersama gue Luis STVN. Oke cuy, dan di video kali ini kita kembali ke tutorial beatbox. Siapa yang kangen tutorial beatbox gua? Akhirnya gue bikin lagi setelah beberapa lama ya, udah 1 bulanan kalau kurang lebih kayaknya gue nggak bikin tutorial beatbox. Dan di video hari ini seperti yang kalian lihat di judul, gue bakal bikin sound effect D-nya Trungbau. D itu maksudnya vokal D yang bunyi kayak gini. Gitu kan, Trungbau itu punya special sound effect yang kayak gitu lah ya. Yang gue udah contohin tadi beatnya di awal yang gitu. Oke. Video kemarin juga gue itu udah ngupload reaction Susai triple voice dan gue niruin triple voice di sana. Kalau kalian belum nonton, silahkan klik link yang muncul di pojok kanan atas ya guys ya. Oke, sebelum masuk ke tutorialnya, bagi kalian yang baru pertama kali nonton video ini, baru pertama kali nemu channel ini, dan sekiranya tertarik sama konten yang gue suguhin, pasti tertarik lah ya, orang tutorial. Jangan ragu untuk pencet tombol subscribe dan nyalain lonceng notifikasi agar kalian tidak ketinggalan dari setiap uploadan gue. Oke, yuk langsung kita ke tutorialnya. Oke, tutorialnya cukup simpel. Kalian harus bisa dua cara ini ya. Yang pertama, kalian harus bisa ngomong de. Nih, kalian bayangin kalian ngomong de gitu. Kalau enggak kalian praktekin langsung de. Itu pas kalian ngomong de, itu kan pasti lidah kalian itu nempel sama langit-langit atas kayak gini. De. Itu kan pasti nempel tuh kayak de langsung diturunin lagi ke bawah kan. Kalau udah kayak gitu, kalian tinggal tambahin yang kayak kick drum tapi di tenggorokan. Gitu doang. Dan kalian harus gabungin dua itu. Yang pertama, kalian harus bisa ngomong de. Abis tuh disentak pakai yang gitu. Gue juga nggak tahu gimana caranya. Pokoknya kalian kayak ngomong gitu, tapi disentak di tenggorokan. Ini biasanya dipakai untuk beat elektro gitu. Pokoknya gitu ya yang di tenggorokan. Nah, habis itu gabungin deh sama yang D tadi. Dan satu lagi biar ada suara hentakannya. Kalian harus bener-bener sentakin lidah kalian. Kayak setengah klik gitu kan. Kalau klik kan kenceng banget. Kalau ini kayak setengah aja. Habis itu gabungin deh sama yang ngomong de. Gitu. Gampang gak sih? Itu sebenarnya gue juga abstraksi katanya itu bahasanya dia ngomong de-nya begitu. Jadinya si Trungbau masukin ke efek deh. Kalau nggak salah gue dengernya kayak gitu ya. Oke, gimana? Kalian udah bisa belum? Kalau belum bisa silakan nontonin ulang yang tadi. Pokoknya gampang banget. Gue ulangin secara singkat. Ya itu, kalian harus bisa ngomong vokal de. Kan de itu kan, kalau kalian ngomong D aja deh, D itu pasti lidahnya ke atas, abis itu ke bawah. D gitu. Abis itu kalian gabungin sama yang itu gue nggak tahu namanya apa. Dan abis itu kayak setengah klik lidahnya. Nah gitu. Gimana sih cara masukin ke beat? Oke, kalian bisa ikutin beat gua yang tadi di awal, yang tinggal ditambahin B sama K akhirannya. Gitu. Oke. Gimana nih? Udah jelas belum nih? Udah lah ya. Kalau kalian belum jelas, silakan ulang lagi karena mau gue ulang seberapa pun penjelasan tetap sama. Jadi kalian mending nonton ulang ya videonya kalau belum ngerti. Oke, mungkin sekian dulu video singkat tutorial gue kali ini. Kalau kalian suka sama video kayak gini, jangan lupa kalian like, share, dan subscribe. Komen di bawah gue harus bikin tutorial beatbox apa lagi. Gue selalu bacain komen kalian satu persatu. Kita ketemu di video berikutnya. Bye-bye.